Umugwi w'igihugu ujejwe gutatura amatati y'amatongo n'ayandi matungo CNTB watunganije kuri uwa mbere igitega uruganda rwitabwe na babura amatari b'intara z'igihugu canke ababeserukiye, abakomiseri b'igipolisi ku rwego rw'intara, abagize umugwi w'igihugu CNTB n'ababunganira, kugira ngo bibukanye ivyo CNTB ijejwe kurangura, ingene abajeje intwaro babunganira kugira ngo batunganize neza ababitura. Kurikirana Dieudonne Mbonimpa, umuvugizi w'umugwi w'igihugu ujejwe gutatura amatati y'amatongo n'ayandi matungo, aho atanga intumbero y'urwo ruganda. Hari mu ntumbero rero yo kurabira hamwe ibijanye n'itegeko rigenga umugwi w'igihugu wo gutatura amatati y'amatongo n'ayandi matungo, aho bizwi neza ko CNTB ariyo yonyene ishinzwe, yahawe itegeko ryo kugira ngo itature amatati afatiye ku ntambara igihugu cagiye kiracamwo kuva Burundi bwikukiye gushika uyu munsi, kugira ngo dutature abatwituye, abantu bateshejwe ivyabo kubera intambara babisubizwe hisunzwe amategeko. Muri urwo ruganda rero twarabiye hamwe ibijanye n'ivyo CNTB isanzwe ikora, ari byo kwakira amatati y'abatwituye, tukayiga kandi tukayatatura, tugasubiza mu zabo abagiteshejwe, ukwigisha ababitavye ku bijanye n'ingene umugwi ukora, haba guhera ku rwego rw'intara, aho uwitwara yitwara ku rwego rw'intara, udashimye ingingo ifasha ku rwego rw'intara yungururiza mu gisata c'iyungururizo, canke adashimye ingingo yafashe ku rwego rw'igisata c'igihugu mu gisata c'iyungururizo, aca aja kwitura ya sentare idasanzwe ica imanza z'amatati y'amatongo n'ayandi matungo. Aha rero kandi turabira hamwe n'ibijanye n'ingene umugufasha kugira ngo dusubize mu minwe ya leta amatongo aba yaratwawe n'abayinyagiye bidaciye mu mategeko, kandi no kugira ngo leta isubizwe ivyabo ivyayo vyatanzwe bidaciye mu mategeko, kuko burya no mu banyazwe leta yaranyazwe mu gihe c'intambara, kuko hariho abantu baca bafata amatongo bakayiha canke bakayaha abantu bisunze kankunzi bidaciye mu mategeko. Ivyo byose rero CNTB irabikora kandi twabirabiye hamwe. Mwabonye ko n'icigwa catanzwe cerekana neza ko uko vyagiye biragenda kugira ngo abantu banyagwe ivyabo abandi bakicwa hatisunzwe amategeko. Muri iyo nama kandi CNTB yerekanye ko ikeneye gukorana neza na babura amatari, kuko nibo jisho ryacu ku rwego rw'intara, kumanuka batwara abamakomine, abamusitanteri n'abatuye mu nama z'amakomine, nibo jisho rya CNTB mu makomine. Turakorana kandi n'abasanzwe bari ku mitumba, babiri mu batuye mu nama z'amakomine, nabo nyene n'ijisho ryacu ku mutumba amatati aba ariko. Abo rero bajejwe intwara barabiye hamwe barabona ko dutegerezwa gukorana kandi bikagenda neza kugira ngo CNTB irangure igikorwa cayo hisunzwe amategeko. Ni kandi kugira ngo banashigikire n'ibikorwa vya CNTB, haba mwishigwa mu ngero z'ingingo ziba zafashwe bijanye no gusubiza mu vyabo ababiteshejwe, hanyuma abajejwe intwaro baronke n'amakuru atandukanye ku bijanye n'irangurwa ry'imigambi y'ibikorwa vya CNTB vyo gusubiza mu vyabo ababiteshejwe. Aha rero n'abasanzwe bari muri CNTB bamambre n'abandi basanzwe baduserukira mu ntara, baserukira CNTB, nabo nyene no kugira ngo bigishwe, twame turiko tutanga amahugurwa, babone ko ari bo ba mbere bategerezwa gutunganiriza ababituye kandi babikore ku neza ya bose hisunzwe amategeko. Bakamenya kandi ko mu byo CNTB ikora, ingingo ifatwa yama ikurikizwa hisunzwe ineza ya bose, hisunzwe amategeko, eka kandi hisunzwe no kunywanisha ababa batwituye kugira ngo abenegihugu babane mu mahoro n'umutekano. Twarabiye hamwe kandi ko uyu mwiherero ari uwo kugira ngo tuve mu gisagara tuze mu ntara zo hagati mu gihugu hitanguye hari akayaga, kugira ngo twige neza ibijanye n'ingene abakozi muri CNTB bokoreshwa, kuko usanga. ku kivi, dukenera uburyo bwinshi, dukenera abakozi benshi. Muri ivyo byose rero, ico twokwita ressources humaines, umwe wese amenye ico ajejwe n'ico ategerezwa gukora kugira ngo atunganirize ababa bamwituye. Ibi rero CNTB ikaba yihaye kandi intumbero za zindi nyene twama zo gutunganiriza abatwituye kugira ngo dushikire ihangiro twayihaye mu kiringo tuba twihaye. Ibi rero turabikenguruka kandi tukabona yuko bizogenda neza, haba no ko tugiye gutunganiriza abasanzwe batwitura ku neza y'igihugu, twisunze amategeko, kandi tukama dutanga n'amaraporo mu biro bya nyenicubahiro umukuru w'igihugu aho dusanzwe dutwarwa, twerekana ivyo CNTB iriko irarangura, aho igejeje, haba ibiharuro, haba ingingo zafashwe, kugira ngo bamenye ivyo turiko turakora kandi ko turiko tubikora ku neza ya bose kandi twisunga amategeko asanzwe agenga igihugu c'u Burundi. Aha rero muri uyu mwiherero hakaba hashizweho ni uburyo bwo gutunganya neza ibikorwa bya CNTB, uburyo bwo kugira ngo twame turi ku rubuga, abatwituye batunganirizwe, bashobore gusubira mu byabo hisunzwe amategeko, ineza ya bose no kunywanisha, kugira ngo aba bantu bahunze batesheje ibyabo babisubizwe, abantu ntibanywanire ku byo banyaze, ahubwo banywanire ku byo basubizanije, babane mu mahoro no mu mutekano. Aba rero bajejwe intwaro bigishijwe bakoresheje icigwa catanzwe, turabereka amakuru yose y'ivyaranguwe muri CNTB, uko CNTB itunganijwe nuko ikora, kandi bakaba babitahuye, bakengurutse yuko banasaba ko izi nyigisho zobandanya zishigwaho kugira ngo bame ku munsi nk'uko dukorana neza, bame bazi uko CNTB iriko irakora. Ibi rero ntivyafashije abo babura amatari gusa, byafashije kandi n'aba bakozi bo muri CNTB, ba membres n'aba cadres permanents, kugira ngo basubire kwama bariko baranagura ibikorwa basanzwe bakora ku munsi iminsi yose, kuko nibo jisho ry'umugwi mu ntara, mu makomine no ku mitumba. Aba rero bitavye bakaba batanze impanuro, baratanga, barasaba n'ivyokorwa bitanga bidufasha kwama dukora ibikorwa twa duhabwa turekurirwa n'itegeko misi yose kugira ngo bigende neza, kandi bakaba bemeye ko bagiye kubandanya bakorana neza no mu rw'igihugu ujeje gutatura amatati y'amatongo n'ayandi matungo mu ishirwa mu ngiro ry'ingingo ziba zafashwe mu ntara, mu makomine no ku mitumba itandukanye, kuko hari haho vyagiye biragaragara ko abajejwe intwaro badashigikira neza ishirwa mu ngiro ry'ingingo ziba zafashwe. Iyi rero ni uruganda rwatunganijwe inyuma y'amanama yagiye arakoreshwa mu ntara zitandukanye kuri barongoye imitumba, abarongoye amazone na ba musitanteri. Vyagaragara ko hariho bamwe bamwe badashigikira ishirwa mu ngiro ry'ingingo z'umugwi w'igihugu uje gutatura amatati y'amatongo n'andi matungo, abarandura uburimbi n'abatitaba ubutumire baba bahawe kugira ngo bumvirizwe. Ibi rero babura amatari bagiye kudufasha inyuma y'ayo manama yakozwe n'iyi atelier ibaye uno munsi, babandanye rero bamenyekanisha ibikorwa bya CNTB mu ntara barongoye, kandi dusanzwe dukorana neza, turabakengurukira n'ubu bagiye kubandanya badufasha kugira ngo uwatakaje ibyiwe abisubizwe hisunzwe amategeko, abenegihugu babane ku neza yawe. Tubibutse ko mushobora gukurikirana amakuru y'urubuga rw'intara ya Gitega mu guca kuri page Facebook mu kwandika Province Gitega, site web www.provincegitega.gov.b, ku rubuga rwa Twitter @Gitega, eka ndetse no kuri chaîne YouTube GTG Web TV. Turashimiye ko mwadukurikiranye. Ntimwibagire gukunda iyi nkuru, kuyikundisha bagenzi banyu no kuyibasangiza. Murakoze.